Karnataka long kedo inut nong nam kachithang klong a photographer Ravi Hongal. Alang career along bangke kamera phan aning dok pic. Alang kamera phan lapuan aning ke hang lo amethang a hem a design chita me kamera ason thot se kachi kemlo. Laan chot takalilang amethang asupu bangke thoma phan sita me Nikon, Canon, Epson pusi a men chi irlo. Fact number 2. Sahara desert along lang me sen adim do. Halabang so adim upon Eye of Sahara pusikipu. Labang so adim drone penelang luplotang te munid a meg ason. Lasi labang so adim upon Eye of Sahara pusi a men ke irdo. Fact number 3. Mumbai appear the along slum area do. Halabang so a slum area ke Dharavi hello. Tang tenang lechini ma halabang so slum area phan non abang ke Adani si take over del. Non amad bang ke labang so slum area la puson si theglong lang. Non penang ana ningkana philo puson te la puson si theglong po. Fact number 4. Munit tum lam ka chethan mate jirpo jirpi la pu penang ana reng chepang pen lam ka chethan along ke 80% an alam bang ke bang alam se ka chethan. Abang a personal life alam se itum ka chethan ke ong. Itum emethang ko son si ka pa pranun thegi ma ko son si ka ching thur thegi ma polam an bang ke itum e phong lam ka chethan nong pe an bang ke 20% an veji. Mate 80% an alam bang ke itum bang alam lok si ka chethan junji. Oh, don sini ka sini lang YouTube long ko pisila vlogs a channel atum chethang dabra ma puke. Fact number 5. Australia a map ke lahen lo. Australia apir the along ke munida tum hagor araisi ke do arleng ke ong. Athe ang bonglom Australia a map ang bonglom mate Australia apir the ang bongmolom ke phang ok pik 50 degree Celsius anta ahut pen ke lerok titi. Laso posi munida tum Australia apir the ang bonglong do de pen hagor arai ansi ke do dam cheterek el. Mate ke do dam aning hang rong lo. Bon citame eson alam jong simu hagor along pen tsunami bang hamlu plotang te ang bong alom ke do amuni tum hat pen hala hagor arai ke do amuni tum bangsi sung thumunak po. Fact number 6. Shrimp mate chikung. Chikung atum ke avi bong aphu tarlok pen si chera bra pedlo dora pedlo. Latum a heart ke abang along le ke do kali. Fact number 7. London fact. London appear the a video itum na hokle theglong sitame Big Ben aphanang paklang de tik tik ke itum pura a London appear the apang itum video long sitame theglong le nang tum non amat YouTube long search tame London a video plotang te Big Ben a ghuri na paklang de tik tik ke a video chengche labang so Big Ben lapuan ka che thanglo lapuan ka che thang poi phit sitame arni si arni bangke Big Ben a ghuri ka charting che bonche Labang ke 27 May 2005 aning kanalang. Hala so arni ajo baji kebra minute troksi apor se labang so aghuri ka charting kachington. Ke pachinia tengke hala bang so apora hud London along ke thang ok pik mate temperature ke bat pik pena joini si labang so aghuri ka charting kachington check puta than pachini. Hala so apora hud London along a temperature bang ke 32 degrees Celsius. Fact number 8. Bengaluru police atum isi a group han nep ing nang check. Halabang so a group atum ke claim lake fake degrees a documents ke jor. Halabang so a group atum long krenar cap so se a university a degree si ke jor. A business bang ke me piklo atum lapan ke business pupelo bo. Lapen labang so a fake degrees ke nam dona tum sita me do pik. Amat sila tum a business bang ke walk out dead lo. Fact number 9. India la pen Dubai relation me pick. Labang su a relation ke me pick a join si nona bang ke India pen Dubai anta trend pache leng thorpo. Bon sta me kasik sakji ke hagor do ko lo. Hagor do kok boy pitch na me labang su India la pen Dubai an ka pache leng a trend bang ke andar water mate halang arlo hagor arlo pen si trend padampo. Jong sinang adventure nang ning hang pick pelutang te labang so a trend che thabdunot nang lang arlo se jui damlong po bina oxygen cylinder ke labang so a train India arlo pen abang ke Mumbai along pen si cheng pon po lapen Mumbai along pen cheng pen po hat Dubai an le po jodam po
pin ya video le thwa tamila pon sikang ton pon eglo tumi thakme kardom kurwang thu